Però ti dici che... Che voglia di c***o che c'ho? Porta la c***a a Ebarossi, a Terrandotto E se te li ha chiesto c***o te lo metti c***o Me lo metti da c***o? Io no Perché? Perché non mi ha lasciato Io a me ne metti c***o Non mangiare c***o voi Che bello il c***o Annaggia, sono... Famili C***o Se te rincontro devi dirlo Perché? Perché mi sono c***o Non mi ha chiesto C***o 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 C***o